Hei, hallo, hei, ech bleiw mol stoen, he? Bleif stoen bleiwen hei. Police, Police! Jean-Pierre, Jean-Pierre. Jean, what? Bonjour, bonjour. Déi klappt hei all Dag. Ech hunn ech hunn dech jo schonn 3 Stonne gesinn. Ech hunn dech schonn 3 mol haut gesinn, datt Dir 120 km schnell fuert mat ärem Vélo. 120? Elo geet mer duer. Iergendwann geet, iergendwann, iergendwann geet mir och duer, hä? Ech ruffen d'Police un, dat geet mer duer. Ech sinn d'Police, Drecksack, hei steet och drop hei. Police. Dat ass Karton, Monsieur, mir si geckeg. Wéi Karton? Elo geet mer duer hei, hä? Oh, abuse Iech. Ech hunn eng Waff, hä? Pass op, ech schéissen op dech. Stoen bleiwen dran, hä? Bonjour, ech sinn de Jean-Pierre Jean-Pierre, Groupe-Scolaire-Police, Lëtzebuerg, net ze vergiessen. Fir all Fraen dobaussen, sinn nach ze kréien, si charmant a sinn ëmmer top fir dobäi. Ech, wat maachen ech a mengem Beruff? Dat ass eng ganz gutt Fro. Jo, ech ginn ënnerwee mat mengem Vëlo, ech ka ganz gutt ronderëm fueren an ech muss op Leit oppassen, déi nach keng Coupe scolaire gemaach hunn oder déi déi meescht, dat musst Dir Iech mol virstellen, dat ass net ze gleewen, déi hunn einfach keng, déi hunn einfach keen Auswäis dobäi, déi fueren hei 150 Kilometer an der Stonn einfach esou. Wësst Der wéi vill Accidenter pro Joer hei zu Lëtzebuerg mat de Vëlo passéieren an wéi vill Leit do keen Auswäis hunn? Dat sinn 100 Prozent, dat musst Dir Iech mol virstellen. Kuckt Iech dat emol an de Kapp. Meng léif Leit, wann Dir och kee Coupe scolaire Auswäis hutt, maacht en direkt, well et ass wichteg fir d'Liewen. Jo, wéi sinn ech zu dësem Beruff komm, denkt sech deen een oder aneren. Jo, dat waren a mengen Jungspundjoren hei, also wierklech, dat hat ech do och nach, he, ëmmer schéin hei d'Bomen of ausgeraubt. Mee dat mécht hei net zur Saach. Ech hunn do meng Coupe scolaire eng Kéier net gepackt, ok, ech muss zouginn, 10 mol, mä mécht hei net zur Saach. A meng Mamm huet, d'Henriette huet se geheescht, mä léif Jong, iwwer déi wëll ech elo net diskutéieren, well Do ass ni eppes Guddes bäi rauskomm. Ma jo, dat mécht lo net zur Saach. Viru puer Joer war ech do mat mengen 3 Pappen a mat mengen 10 Geschwëster zu Ettelbréck am Séi do. Mä léiw Jong, dat waren nach schéin Zäiten, he? An et muss Iech mol virstellen, do war esou en Typ, ech weess nach genau wéi den heescht, Pit Schmit, mäin léiwe Jong, Pit Schmit, deen ass do ouni Ausweis vum Groupe scolaire komm, he? An deen huet all meng Geschwëster iwwerrannt a meng Papp huet en an den Séi geschmass. An do war meng Geduld am Enn an hunn ech geduecht, Ne, Jean-Pierre, Jean-Pierre, an däin Kapp ass schon eppes, du gëss Groupe scolaire Police fir genau déi Leit op d'Streck ze bréngen. Ech hunn zwar nach kee Patron, mee dat ass mir schäisegal. Jean-Pierre, Jean-Pierre mäin Numm, ech sinn nach, ech sinn nach ze kréien. Jo, lo ginn ech weider mäi Beruff hei, well wann dann nach ëmmer Leit ouni Auswäis hei am Groupe scolaire Police fueren, dann dat kann ech hei net akzeptéieren. Soulaang hei dann nach ëmmer fueren, Maschinen, dann Stroosse flëtzeg an esou. Kuckt iech dee mol un hei, hä? Oh, ja, weess du wat, dee loossen ech haut mol goen, ech sinn dat fein, mee deen nächsten, dee kënnt, dat gëtt awer kee Wort hei. Also jo, ech verstinn et och net. Also dee steet hei am Park all Dag, all Nuecht an e probéiert Leit ze verhaften, déi kee Coupe scolaire Ausweis hunn. Ass ech ech rasten aus, well et ass mei Schoulwee gell an ech muss hei all Moies zweemol heihinner kommen. Oh Mann, oh Mann. Hien huet mech schonn oftest méi oft probéieren ze verhaften. Ass ni do ass nach eppes rauskomm. Ech mengen, en huet schonn e puer Leit ëmbruecht. Also hie leeft mat enger Waff ronderëm am Park. Also déi éischt Kéier war scho schlëmm genuch. Also jo, ech sinn do iwwer déi Bréck komm, wéi all Moies, all Owes. An da gesinn ech do esou e klengen Typ. An der Heck verstoppen. Ech sou, ok, dat ass bestëmmt sou besoffen oder eppes. An op eemol leeft dee mer hannendru mat senger Pistoul. Ech sou, Non du Dieu. Dann fänkt en u mat mir ze schwätzen, weis mer däin Ausweis. Ech sou, Monsieur, wat fir en Ausweis? An dann fänkt en u mat blären iwwer d'Coupe scolaire a sou e Blödsinn. Also ech verstinn et och net. Dat geet elo schonn hei sou 5 Joer esou. A wisou ech keen anere Vëlo fir fannen, dat dat weess ech och net. Also jo, ech hunn och d'Coupe scolaire net gepackt. A verhaft dee Knascht de Jong. Du schon nees, du schon nees. Verstoen hei. Do bleib ruhig. Du bist ruhig. Oh, endlech hunn ech dech hei gefaang. Oh, Chef, ech hunn et, he? Chef, ech bréngen dech elo an äre Kontor, he? Mat wiem schwätz de, Nonnetje? Mat mengem Chef. Gesäit ee, wou wat ech schwätzen? All Dag ginn ech verhaft. Wat war dir dann hei? Keng Angscht, ech schwimmen hei nëmmen. Do bléiwen, mir wäerten mech do. Looss mech lass, Monsieur! Do bleiwen, mein Jong, do bleiwen. Ech ginn dech lo an d'Police bréngen. All Dag probéiert en mech ze verhaften. Dat ass eng Schwämm! Oh Mann, oh Mann. Do gesäit ee wat de Staat eis bréngt. 100 Milliounen Euro fir esou e schäiss Maison Relais ausginn, mee net fir normal Weeër fir Cyclisten. Alter, dat geet mer op de Sak. Jo, also ech hu keng Ahnung wat hien, wat hien, wat deen doten hei, hei wollt. Hie mengt hei heiten war eng Policestatioun an hie, hien huet mir säin, säin Ausweis gewisen. En plus den Ausweis war aus, aus Karton gemaach an ech sëtzen dann einfach am Büro an, an, an ech soen, nee Monsieur, déi heiten ass keng Policestatioun, dat ass eng Sauna, dat ass de Pedal, wat wëlls de, weess de. An dann, an dann ass hie genervt an dann, dann huet hie mäi, mäi Laptop geholl an einfach op de Buedem geschnass, geschmass an dunn huet, hat ech den onsen Securité hien, hien erausbegleeden mat, mat de klenge Jong, deen hien dobäi hat. Hien huet, hien huet se, hien huet se net méi all, éierlech. Bon, si mer fäerdeg hei? Leider konnt ech hien haut net fänken. Ech ginn awer mäi Bescht fir iech, eis Lëtzebuerg. Mir mussen zesummenhalen a sou schwéieren Zäiten. Loosst et einfach sinn, et ass fäerdeg. Jo, wou war ech hänke bliwwen? Wou ass mer elo erëm hin? Stoe bliwwen! Police, Police, Police! Hei ass et, kuckt Claire! Elo hunn ech et awer nach kritt. Du brauchs Hëllef, du brauchs Hëllef. Looss mech vum Weider wann ech géif. Dir huet mech elo grad probéiert ze verhaften. Jo. Viru 5 Minuten. Den den Police war net do, mee lo ass en do, kommt mat. Dat ass d'Pidal, dat ass eng Schwämm! P, P, Police! An hei, wat hu mer nach? Police! Méi hu ech dozou net ze soen. Kënnt Dir iwwerhaapt liesen? Wat steet do? Jean-Pierre, Jean-Pierre! Aha. Also, ich brauch, du muss an e Geckenhaus! Wat, wat soll ech da soen? Dir sidd verhaft. Dir sidd verhaft. Et geet mol duer. Runner vun Ärem Vëlo. Ass dat eng richteg Waff? Jo, kuckt. Fake News. Du spënns, verpiss dech! Puer Mënsche konnten och net zefridde stellen, hä? Sou Leit, déi gehéiert, déi gehéiert an d'Krankenhaus. Stoe bleiwen! Stoe bleiwen! Abonnéiert eise Kanal, he! Abonnéiert Kanal, he!